кој тане ошие. Ошие сар прво наслединена е пейгамбере Мухаммеде саллаллаху алейхи ва саллем, ани е Алија радијаллаху анху. Оленгири идеологија авла таро јек мануш кова викинлапе Абдулла ибн Себа. Кова сине кафири хем ховавѓа хем вакирѓа дека ко божемски тано муслимани. Бут улеме вакирѓе дека ов сине мунафико хем дека ов тано ошеро тари цело фитна хем несреќа. Ошие пумаро веруба олестар и сиолен. Хем ов сине себепи због сомуло о Усман Османи радијаллаху анху. Хем адва лошно мануш Абдулла ибн Себа ширингја бут мржна машкаро муслимајна. Сар пример елафенцар дикен о Усман место те чивл владари таро асхабија чивја пире фамилијатар владари. Или лафја сар пример саро пейгамбери Мухаммед со тано о последно пейгамбери е Аллах ескоро о Али тано о последно мануш кова со мора синете овил владари таро сао муслимајна, а на о Усман кова чорѓа о тан те овил владари. Агјаре румингја адва лошно мануш Абдулла ибн Себа буцрција усвари калбија. Хемошие джиав диве продолжинге асавке стиленцар хем изградинге помаро веруба хем сватибе таро дини упро лафја таро акава лошно катастрофално мануш кованина сине муслимани. О улеме вакерена сао секте тарошие тане неверникја освен јек група хемодола тане окола со исивален само јек грешно сватибе таро владарство ко ислам. Значи халиле грешно дека ко божемски о Али мора синете овил о прво владари таро ислам сар место о Абу Бакр. А во вера групација тане неверникја сар пример акала соверунена дека о мелеко Джибраил ко божемски место те дил о Кур'ан е алијаске грешка кирѓа хем денгја е пейгамбереске Мухаммед. Значи акава тано бизо сумние тано куфр спарна, не верувајне. Или ек во вер групација тарошија со мисленена дека о Али сине ек пейгамбери ауду била, а дава исто тано куфр спарна. Сускепало Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем навла нисаво во вер пейгамбери. Хем исто бут во вера групација кола на е муслимајна, значи само акала со сватинге грешно дека о Али мора синете овил прво владари сар место о Абу Бакр, олатане цени месар бидачие, хем наверунена садла во вера букја со верунена адла мануша кола куге ко кофр спанла. Ошиетане о најховавне секте кола постојнена ко цело манушикано време, измислинена разно хадисја хем лафја. Јек таро адла ховавне историја со ширинге тано дека ко божемски о Муавија или Језид дека криво дека о Хусейн хем о Хасан со мудардиле или пале дека о ламу даргеолен ауду била. А дава против таро тачно сватибе таро правилно ахлу сунна о улема потврдинге дека адла историја на ја аутентично хем дека ховавне хем о асхабија хем о ахлул бейт на синелен нисаве асавке букја спална. Никад јек ја на мударге пе адва е грешно ховај без спална. Значи о ахлу сунна увек манглесине ахлул бейте, а далеске да потврдимо таро Муавија радијаллаху анху дека денгја е језидеске команда када сине владари те дил е хусенеске о хакко хем те овиллеске сар слуга хем те обожавинил оле хем те овиллеске јек пико. Ама ушие ширинена мржна машкаро мануша ховавне хадисенцар хем исторенцар. Хема кате да бут важно те джана дека о Језид хем о Хасан хем о Хусейн сине исто фамилија субханалла. О Језид тано и панчто кустик таро племе Абдушемс хем о Хусейн и панчто кустик таро Хашим. Хем о Хашим хем о Абдушемс сине дуј прела. Оленго родат сине о Абду Менеф.
Значи Хасан, Хусейн, хем о Језид, сине братучетија, панштокустик, хем потврдимо исто, дека очаве, таро асхабија, хем таро ахлул бейт, сине жениме јекеја. Значи Сара кава сате де сингол, хем те овулен мржна, хем удари бе, субханала. А кава никат, значи те овулте женен пе мануша, заедно јекеја, хем чак панштокустик братучетија. Значи, ака те иси буд букјата рошие со тане измислиме, хем морате пази на амен, субханала. Хем хова вена ошие, дека требно те слединилпе о ахлул бейт. Ама на постојнила ниса во хадис агар. Освен ко сахи муслим, исиек хадис, ко те вакиргјао пейкамбери, саллаллаху алейхи васелем, муклумту менге дуи паре букја, ثقلين يكبتي او كتابي الله يذكره او قرآن او تيسيتو من سветлоhem упута hem дујто أهل البيت па посетинавату мен ко анаф الله يذكره комире أهل البيت хема кава вакиргја трин пути субханаллах. Значи акава хадис на не доказ дека требно те слединao أهل البيت сар со ширинена ошие или да одервишија кола слединенален која калатеме, аудhu билlah, соски ко арапско, пейкамбери, Мухаммед, саллаллаху алейхи васелем, вакирла ко адва хадис, أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. Значи, трин пути вакирла, посетинавато мен Аллахеске која наф, комире Ахлул Бейти. На вакирла кате, اتبعوا أهل البيت سلدنن ميري أهل البيت نواكر لا جارو بكمبري صلى الله عليه وسلم. أكوا حديث значинала те овла мен респектаро أهل البيت فاميلياكي بكمبرسكره صلى الله عليه وسلم هم те мангаолен те даоленге оленгоро право هم мате кераоленге лошни пе зулуми ана те слединаолен هم те кера сар јек посебно друмо олендар или нешто агар, субханаллах. А елафеа Ахлул Бейт мислиме само о верникјата и фамилија пейкамберескири, а на не саве неверникја или лошно мануша, сар пример о Абу Лехеб. Овда се не фамилија, ама аудhu билlah невернико, субханаллах. Значи Ахлул Бейт на не сари не субханаллах таро пейкамбери и фамилија. Само о верникја мислиме, субханаллах. Хем Абу Талиб исто на се невернико, субханаллах. هم أبو لهبنا هم أبو جهلنا هم بوتفاورا هم يستطروا أهل البيت تسنيمة أورومنيا بيكامبرسكري صلى الله عليه وسلم. أما وشيه تنم بروتيف يا عائشة هم وفريرهم ننصر هم تشاك نسابه أكوشنا ولن أعوذ بالله هم منو أهل سنة من جاء أهل البيت повише сарошие кола ко божемски и кернапе ко أهل البيت هم обично теджана дека два грешно те и керамен ко Ахлул Бейт. На постојнила, а сав ко хадиси нигде, освен ко книге, таро грешно шие, кола перде измислиме хадисен цар. Ама ко Кур'ан, хем ко хадисија, кола тане сахи, тергјона доволно команде, те следина пейкамбере Мухаммед, саллаллаху алейхи васелем, анава вернекас. Сар пример о сахи хадис, ко Абу Дауд, Тирмиди, хем ваверенде, ко те вакиргјао пейкамбери, саллаллаху алейхи васелем, слединен миро сунети, хем слединен о сунети таро хулафа ар-рашидин, Абу Бакр, Умар, хем пазинен тумен таро бидати, соске свако бидати, јек заблуда. Аква хадис тано сахи, субханаллах. Значи, ака те о пейкамбери, кори вакиргја, слединен миро сунети, hem isto o suneti taru khulafa ar-rashidin. Akava tamo jasno dokaz, subhanallah. Hem o hadis tano sahih. Hem isto korkori o Ali radijallahu anhu. Ov korkori, subhanallah, vakirga. Zbog mange kajan duj grupe ko jehennem. Kijak, ka tablon kijak, subhanallah. Jek puti adla so preteringe komiro mangi pe. Padlata ne ušije, subhanallah. Hem jek puti ola so preterинге ки мржна оприманде. Кој мрзинге Алија, джанена? О хаварич мрзингеле, субханаллах. Окей? Значи, ака те мислиме
ошие хемо хаварич субханла. Окола манглеле претерано ошие о хаварич мерзингеле субханла претерано хема длатсине одуй о али совакирга каджанко джехеннем субханла. Хем исто пренесимо дека Али радијаллаху анху вакирга о најшукар мануша таро цело умети пало пејгамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем тане о Абу Бакр хем о Умар ибн ал-Хатаб. Значи акатеда о Али потврдинга два субханла. Хем исто карака дека вакирга о Зейд бин Али кој воздела по вас таро Абу Бакр хем таро Умар. Значи, кој напратинила олен, ов воздела пиро вас таро Али, напратинила да е Алија. Хем исто се не пучло о Абдулла бин ал-Хасан, таро Абу Бакр, хем таро Умар, хем вакирга, о милост е Аллах скоро, нек овул упри ленде. Макер намази пало нека сте кој со накирга намази пало оленде. Хем исто Джафери, Мухамед бин Али бин ал-Хусейн вакирга од овакова сотано биджандо таро Абу Бакр хем Умар, а дватано биджандо таро сунети е пејгамбере скоро. Значи, акава менге са јасно доказја, козом грешно адлашие хем субханаллах сар со вакиргем ола наслединена ни е пејгамбере Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, ни е Али радијаллаху анху, ни е Хасане, ни е Хусейне, o Hasan Hussein Ali hema safke sahabija vavera kola sinetaro ahlul bejt na verunje saroshie so verunena subhanallah adva jek hovajbe hem bud grešno subhanallah o Allah te raklamen hem razno manusha kugija kateke jadja zabluda o Allah te raklamen.